Coca-Cola, vakarautaki vei Kiss Brew with Ginger. Ia nomuni itokani Samu Digitaki, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nanuma na nodaru sere vou kei Dos Kiss Brew with Ginger, spice it up. Tekivu tale tu ni dua na siga vou ni veisivisivi kei na dua tale ga na macawa vou ni nomu vakaitavi mai. Sa tekivu tu mai na siga Vakaraubuka ena macawa sa oti, ia na siga Lotulevu tale qo sa na mai tarai tale kina na yaca i koya sa na mai qaqa ena vuku ni nodaru sere vou kei Dos Kiss Brew with Ginger. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua duidui cava so ga o ni sema voli mai kina. Sa nuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema voli mai e vanua tani, ka vaka kina ena vei kemuni kece na sema tiko mai ena veivanua duidui cava so ga o ni sema voli mai kina, mai na yasana e 14 ni noda vanua. Kidavaki kemuni tale tu yani ena yau ko vakarautaki vei kedaru qo na sere vou kei Dos Kiss Brew with Ginger, na spice it up, e. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na sema tiko mai vanua tani ena bogi vinaka nikua, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni waqa qo na MV Bogi kei koya.